A do početka berbe malina ostalo je manje od mesec dana. Proveravali smo kakva je situacija u zapadnoj Srbiji gde ima najviše zasada takozvanog crvenog zlata. Bližimo se početku berbe malina. Svake godine je aktuelno pitanje cena. Zato smo potražili mišljenje stručnjaka iz ove oblasti kakva sezona očekuje srpsko malinarstvo ove godine. Za Hajde da razgovaramo priča dr. Aleksandar Leposavić ispred Instituta za voćarstvo u Čačku i Naučnog voćarskog društva. Hvala vam što govorite za našu emisiju. Možemo li našim gledalcima da kažemo kakva je situacija ove godine u srpskim malinjacima? Pa situacija nije baš obećavajuća. Malinjaci su, pored negativnog uticaja vremenskih činilaca, prethodnih godina zapostavljani zbog destimulisanosti proizvođača. A što se tiče najave za ovu sezonu, s obzirom da onoga čega nema, da je i tražnja veća na svjetskom tržištu, sigurno da naši proizvođači mogu očekivati znatno bolju cenu nego ranijih godina. Dakle, to su dobre vesti, a u kakvoj su, da kažemo, kondiciji srpski malinjaci, vreme im baš nije išlo na ruku? Naravno, imali smo posljednjih dana u većem delu zapadne Srbije izuzetno niske temperature, u nekim predelima čak i sneg i mrazeve, tako da to, pored početnog inicijalno lošeg stanja, to je dodatno napravilo probleme i, kažem, umjesto najintenzivnijeg porasta i tog nekog maksimalnog razvoja, biljke jednostavno nisu u mogućnosti da taj svoj kapacitet ostvare i to će sigurno uticati na znatno manju produkciju, odnosno znatno manje proizvedene količine ove godine kod nas. Da li se, da kažem, preferiraju sada neke nove sorte maline? Da li se beži od našeg starog vilameta? Da li ima više novih sorti? Često se čuje da smo pobegli od tih tradicionalnih sorti. Znate kako, kada čujem da treba menjati sortiment, prilično neutemeljeno i čak i sa nekih zvaničnih pozicija, to da se dešava u nekoj drugoj zemlji, recimo u Francuskoj, da se pomene izmena sortimenta kod vinove loze ili nekih drugih tradicionalno zastupljenih voćnih vrsta, naravno da bi izazvalo veliko podozrenje, pa čak bi se doveo u pitanje integritet takvih osoba. Naravno, mi smo prepoznati kao proizvođači vilameta i mikera, sorata koje su predisponirane, odnosno koje se jako dobro pokazale u našim agroekološkim uslovima i gde proizvodimo i mi smo najpoznatiji po tome da imamo najbolje i najkvalitetnije sorte za preradu, znači u tehnološkom smislu. Naravno da postoje i druge sorte koje se mogu gajiti i treba gajiti, ali ove dve sorte trebaju da imaju dominaciju kao što je bilo i do sada. Mi smo zbog nedostatka kvalitetnog sadnog materijala u prethodnim godinama uvozili različite sorte, uglavnom su ih propagirali uvoznici i prodavci tog sadnog materijala, tako da sada imamo jako veliko šarenilo sorata koje ni po čemu ne zaslužuju da se nalaze u našim proizvodnim zasadima. Pre svega, kažem, zbog nepovoljnih tih tehnoloških karakteristika. Neke su otpornije, mogu se gajiti i na težim zemljištima, ali to je već drugo pitanje, znači od pravilnog odabira lokacije, pravilnog odabira i pripreme zemljišta. Znači mi treba da radimo to što smo radili, naravno da treba raditi na klonskoj selekciji, na unapređenju tehnike gajenja i da proizvodimo to po čemu smo poznati u svetu. Naravno da smo sa tim sortama, sa nekvalitetnim sadnim materijalom uvezli i bolesti i štetočine, tako da sad taj vrlo malo imamo, da kažem, zdravih malinjaka i dobre proizvodnje u našoj zemlji. Pošto se nalazimo u Institutu za voćarstvo u Čačku, vi ste predsjednik Naučnog voćarskog društva. Da li je ovo prava adresa na koju proizvođači treba da se obrate ukoliko im treba podrška i savjet oko malinjaka? Naravno, i Institut i Naučno voćarsko društvo su uvek na raspolaganju proizvođačima za sva pitanja, počevši od tih tehničkih stvari, odabira zemljišta, pripreme i naravno sortimenta. Institut ima da ponudi i, kažem, na raspolaganju je proizvođačima da izbjegnu te neke greške, da izbjegnu zablude, a u Srbiji smo prethodnih neku deceniju i malo više imali dosta promašaja i nigde više prevara nije bilo nego u našoj zemlji što se tiče poljoprivrede. Da ne pominjem lesku sa tartufima, da ne pominjem aroniju i sve te neke priče gde su proizvođači ponukani pričom o dobroj zaradi krenuli u realizaciju, uložili
izdvojili značajna sredstva i na kraju od svega toga nije bilo ništa. Naravno da institut i naučno-voćarsko društvo imaju informacije i preporuke šta i na koji način treba raditi u voćarstvu Srbije, ne samo Srbije, nego imamo jako dobru komunikaciju i međunarodnu saradnju, tako da uključeni smo u veliki broj projekata i, kažem, adresa smo na koju proizvođači mogu da se obrate. Hvala vam. Eto, dakle, čuli ste doktora Aleksandra Leposavića, koji je stručnjak za oblast malinarstva. Bez obzira što je ova godina loše počela, dakle, dobre su vesti, što se čini da će malina ove godine imati dobru cenu.